ХӀора хӀуманна шен меттиг ю. АллахӀ Дела шен меттиг йолуш вац, шен агӀо йолуш вац. АллахӀ Дела цхьаъ ву, воллуш ву, дӀатира волуш вац, дӀатилла а вац. Цу Делах тера хӀума а дац, оцу Далла таро еш хӀума а дац. Аллаху Самад. Къулхьа тӀехь хӀун олуш ду вай? Аллаху Самад. Цхьана а хӀумане хьашт вац ша боху Дала. Цара хӀун баха? Ӏарш тӀехь ву иза баха. Ахь меттиг нагахь санна цунна ца сацой ахь, ахь и вац боху олу цара. Дика ду делахь, и Ӏарш кхоьллинарг АллахӀ ма вуй? Ву. И Ӏарш кхоллале хӀун ала волу тӀаккха? Вацара ала волу хьо иза? ТӀаккха цу Ӏарше хьашт хилла кхоьллина цо иза? ХӀун ю ца хууг, юха йийцаш. Цхьа. Дела цхьаъ волуш нах а хилла, йош вахьа хевшина. Дела цхьаъ варна чохь ма бац уьш хила ма-беззара. Ӏакъидат ду церан нисдан дезаш.